Ten pociąg skopiował ptaka. W latach 90. japońskie pociągi dużych prędkości miały dziwny problem. Za każdym razem, gdy wpadały do tunelu z pełną prędkością, powietrze było miażdżone jak balon w rurze i wybuchało z drugiej strony. Huk był tak mocny, że trzęsły się domy obok torów. Inżynierowie byli bezradni, aż jeden z nich, który prywatnie obserwował ptaki, wpadł na szalony pomysł. Zauważył, że zimorodek wchodzi do wody bez plusku dzięki długiemu, ostremu dziobowi. Zrobili więc to samo z pociągiem. Zmienili kształt nosa na ptasi. Okazało się, że są o wiele cichsze przy prędkości ponad 320 km/h.